Өлүөхүмэҕэ спорт национальнай көрүҥнэрин сайыннарар саҥа кулууп тэрилиннэ. Билигин онон нэһилиэнньэни спортка көҕүлүүр үлэ номнуо саҕаланна. Улуустааҕы хапсаҕай күрэхтэһиитигэр оройуон бастыҥ бөҕөстөрө көбүөргэ таҕыстылар. Улахан Муҥку Өлүөхүмэ нэһилиэнньэтигэр алгыс тылын этэн аал уоту алаадьыннан аһатан, сэтинньи ыйга саҥа кулууп арыллан олохтоохторго үөрүүлээх күн ааспыта. Арыллыы күнүгэр тута ол күҥҥэ куораттан оройуон атын нэһилиэнньэлэриттэн спортсменнар хомулланнар хапсаҕай күрэхтэһиитин ыыппыттара. Күрэхтэһии кыттыылаахтара уонна ыалдьыттар астынан нэһилиэк баһылыгар кулуубу туппут дьоҥҥо махтаналлар. Спорт отделын салайааччыта Сивцев Гаврил саха национальнай көрүҥ спордугар саҥа чөмпүйүөннэри чочуйан улаатыннаран таһаарар өссө биир саал баар буолла диэн үөрэр. Бу спортзал тутуллан бэйэлэрин күүстэрин тутан таһаардылар. Ол барыта мас мастан оҥоһуллубут буолаайдыы материала. Ол киһи киирэригэр даҕаны хайдах эрэ киһи санаата өрө көтөҕүллэн дьарыктанарга даҕаны, күрэхтэһэргэ даҕаны киһи үөрэ-үөрэ кэлэр саала. Бу кулууп нэһилиэнньэ бэйэтин күүһүнэн оннутуттан саҕалаан маһынан тутуллубут буолан тыынарга, салгына, көрөргө да үчүгэй, киһи астынар саала тутулунна. Виктория Платонова, Сергей Лефу, НВК Саха, Олекминск.